Peue mantong program Jawa u Aceh payah neucéb-céb ilée. Meusambong lom peukara Jokowi troh u Aceh, nyan jih khusus ijak u Aceh, program nyang deuh takalon phon that. Program yue suntik bansa Aceh dari pintoe keu pintoe. Dan nyang diprioritas phon nakeuh generasi Aceh nyang mantong muda, nyang teungoh dalam pendidikan, baik pendidikan umum maupun pendidikan agama. Ulama-ulama Aceh nyang lôn peumulia nyang na di nanggroe Aceh, ureuëng droeneuh bék jeuet keu reklame sarong jaroe Jawa nyang na di Aceh. Dalam sigala hai, musti taingat, Jawa nyan tieb-tieb na keupeuntengan dan na heuet ateueh bansa Aceh, nyan itamong rot Jawa, rot ulama lé phon. Aceh, tanoh Aceh, bansa Aceh, generasi Aceh, uroe nyoe harôh tapeuseulamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Meurumpok keulayi ngon lôn, Nasir Usman. Uroe nyoe lôn peugét saboh video untuk menanggapi peukara sidroe generasi Aceh nyang mantong muda, nyang teungoh tuntut iéleumé bak saboh sikula di Lhokseumawe, rubah seuteulah divaksin 19. Phon that doa lôn keupada keuluwarga nyang aneuëk geuhnyan teungoh musibah. Seumoga beurayeuk saba dan mudah-mudahan Allah bri bagaih sehat. Peukara vaksin 19, seubeutôi jih ka lheueh lôn peutrang padum-padum uroe likot, watée ulée Jawa troh u Aceh, yaitu Jokowi, bak tanggai 16 September 2021. Disinan ka lheueh lôn peugah bahwasan jih peukara tuboh geutanyoe droe keudroe teuh ya peuteuntée. Kon gob, peue lom Jawa nyang jeulaih-jeulaih nakeuh musoh bansa. Sigoe treuk lôn peusampoe lewat video lôn nyoe. Dan mudah-mudahan video lôn nyoe, narit lôn nyoe, beudideungoe lé mandum bansa Aceh, terutama bansa Aceh nyang na di nanggroe. Peukara program Jawa nyang dijok u Aceh, bék tateurimong mentah-mentah, bék tauet bagah-bagah. Seubab goh teuntée nyan ubat keu geutanyoe. Dan seulama 76 thon deuh takalon, le nyang ibi keu geutanyoe racon lé Jawa. Maka dari nyan, peue mantong program Jawa u Aceh payah neucéb-céb ilée. Lheueh nyan, meusambong lom peukara Jokowi troh u Aceh. Nyan jih khusus ijak u Aceh, program nyang deuh takalon phon that. Program yue suntik bansa Aceh dari pintu ke pintu. Dan nyang diprioritas phon nakeuh generasi Aceh nyang mantong muda, nyang teungoh dalam pendidikan, baik pendidikan umum maupun pendidikan agama, nyang na di pasantren-pasantren. Jadi nyoe tanda tanya paleng rayeuk keu geutanyoe bansa Aceh. Peue sabab lôn peugah lagée nyan? Jinoe di Eropah, khusus jih di nanggroe lôn tinggai nyoe di Denmark, peukara vaksin 19 nyan diprioritas phon nakeuh keu ureuëng tuha. Nyang keudua, keu teunaga medis. Nyang keulhée, keu teunaga pendidikan. Nyang keupeuet, keu ureuëng-ureuëng keureuja bak kantô peumeurentahan. Teuma nyang jeuet peurtanyaan geutanyoe, pakon Jokowi peukara vaksin 19 nyoe diprioritaskan keu geutanyoe bansa Aceh, terutama keu generasi-generasi Aceh. Nyoe beujeuet tanda tanya geutanyoe mandum. Jawa nyan sulet. Abah ngon até nyan hana saban. Peukara vaksin 19 nyoe buatan Cina, nyoe beuteuga-teuga. Jawa na program droe ngon Cina. Uroe nyoe Jawa kon peukara vaksin Cina maté peutamong u Aceh. Nyan Cina uroe nyoe neukalon u Aceh ka mulai peutamong. Jadi nyoe beuhati-hati geutanyoe Aceh. Meunan cit peukara vaksin nyang diprioritaskan keu generasi-generasi Aceh nyang na di pasantren. Nyoe beuna teupeue, Jawa nyan teupeue. Generasi-generasi Aceh nyang na di pasantren, nyan nakeuh basis Aceh Merdeka. Nyan nakeuh peujuang-peujuang Aceh Merdeka ukeue. Jadi nyoe program Jawa nyoe ilée neuk panco lewat vaksin 19. Dan uroe nyoe ka deuh takalon peue nyang teujadi ateueh generasi Aceh nyang di Lhokseumawe dalam dua uroe nyoe. Jadi nyoe beuteuga-teuga. Keumudian saboh treuk, lôn harab rayeuk keu teungku-teungku lôn, keu ulama-ulama lôn nyang na di Aceh nyang ulôn peumulia. Bék sampai ureuëng droeneuh dipakék lé Jawa dan lé sarong-sarong jaroe Jawa di Aceh untuk reklame vaksin 19. Karena peue lôn peugah lagée nyan? Lôn kalon Jawa dan sarong-sarong jaroe Jawa nyang di Aceh uroe nyoe ka mulai dipeutoe ureuëng droeneuh, ka mulai dijak bak ureuëng droeneuh untuk dijak peungaroh ureuëng droeneuh untuk dipeusukses suntik vaksin 19 ateueh tuboh ureuëng Aceh. Nyang peureulée geutanyoe ingat, Jawa nyan jiteupeue bansa Aceh keu ulama nakeuh panutan. Jadi peue mantong program Jawa nyang dipeutreun u Aceh nyan mamandum itamong rot teungku dan ulama-ulama. Maka dari nyan, lôn harab rayeuk that teungku-teungku nyang ulôn peumulia, ulama-ulama Aceh nyang lôn peumulia nyang na di nanggroe Aceh, ureuëng droeneuh bék jeuet keu reklame sarong Jawa, sarong jaroe Jawa nyang na di Aceh dalam sigala hai. Musti taingat, Jawa nyan tieb-tieb na keupeuntengan dan na heuet teuh bansa Aceh, nyan itamong rot Jawa, rot ulama lé phon. Tapi beuna taingat, seuteulah program Jawa dan HUT Jawa nyan troh, hana niet, kon niet ulama-ulama Aceh keureubeuen, dikeureubeuen lé Jawa-Jawa. Nyang sampoe troh uroe nyoe, nyawöng ulama-ulama Aceh nyang ka lheueh dikeureubeuen lé Jawa, hana pat tatuntut. Maka dari nyan, lôn himbau keu mandum bansa Aceh beuteugoh-teugoh deungon program Jawa. Meunan cit lôn himbau keu teungku-teungku lôn dan keu ulama-ulama lôn nyang na di Aceh nyang ulôn peumulia, beuteugoh-teugoh ngon program Jawa nyang uroe nyoe teungoh dipeujak buet di Aceh. Aceh, tanoh Aceh, bansa Aceh, generasi Aceh, uroe nyoe harôh tapeuseulamat. Mudah-mudahan video lôn nyoe beujeuet saboh peunerangan keu mandum bansa Aceh, terutama bansa Aceh nyang na di nanggroe. Peusan lôn terakhir, tanoh Aceh, generasi Aceh, bansa Aceh musti tapeuseulamat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.